kasá, si no ta kasá. No, no? Nos no ta mango. Kos ta fácil. Djis bo nòmber ku bo number di telefon. Ok. Nòmber, number di telefon, asina automaticamente bo ta partisipá. Um, ah, bo, bo email tambe, no? Sí. Bo email. I bo number di telefon. Yes. Aha. Anto, despues e ora kon bo ta hasi? Dus ora bo ta den rei, bo tin ku duna bo. Sea bo ta bishita un di nos restaurantnan rond di Aruba of e drive-thru, bo ta bisa e kahera bo number di telefon y a Prome ku order. Ora di order, si, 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 si. Prome of despues. Y wanneer bo bisa pidi bo combo favorito, laga nan upgrade e, pidi cu e refresco ta Coca-Cola no sugar, anto bo ta den wega. Ok, hopi bon mes. Si, Pa esnan mil cu no florin tin. ta baha, ta baha. No, e no ta un miyon, pero Un mil florin ta mil florin. E ta hasi Mil florin ta yuda. E ta hasi Aha. ami contento. For Ah, ma sure. yega gana mil florin y mi ta bisa, e coi ta, e ta baha dushi. Bo ta paga un par di debenan cu tin, bo sa, bo ta, bo ta, Plata. e ta yuda. Paga bo awa, paga bo luz, of duna bo yuna tambe, nan ta pidi bo yin ko, a teki, tuma e plaka aki nan, tuma. Asina mes. Awor fuera di esei, tambe mi ta recorda tur hende pa ora bo pai y bo pidi bo combo y bo upgrade y bo ta den wega, tambe corda di haci bo donacion pa e Wendy's Cares Program cu ta na beneficio di Brighter Future Academy Foundation. Nos a bishita boso kinan tambe, si mi no ta herao, right? Sí. Anto nos a splica cu ta trata di un fundacion cu ta un scol pa muchanan cu tin algun tipo di condicion neurologico, nos ta papiando di ADHD, ADD, autismo, sindrome di Down, te hasta paralisis cerebral. Dus e muchanan aki, bo mesa, nos sistema educativo ainda no ta adapta pa e necesidadnan special. Anto esaki ta un fundacion cu si ta brinda esey, pero mester di ayudo uno pa por habri mas luga, pasobra tin un lista largo di muchanan mayornan wardando pa un luga y tambe pa wanta e, bo bisa e prijs abou. Con hende por yuda? Wak, sea cu bo ta atrobe paden di nos restaurantnan, na e drive-thru, bo ta djis bisa cahera mi ke haci un donacion. Y e donacion abo ta bisa cuanto E bo por ke ta un dona. florin mes? E ta un florin, e ta locual cu bo curason ta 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 tin pa duna, e ta y cada bes nos bo ca si bo bay cinco biaha Wendy's pa siman bo mag di duna cinco Tin biaha. hende bisa mi loke nan ta haci bo pone e sali tanto cen anto nan ke haci el rundu anto nan ta haci e cada biaha cu nan cumpra e ora nan no ta sinti e duri nan pero nan ta nan ta yuda nan ta sinti cu nan ta yudando cada biaha cu nan bay. Si, nos ta sugeri pa cuminsa na un florin, ke men pasobra un florin no ta no ta hopi. Pero bo sa cu bo ta yudando. Ojalá cu na fin di aña cu cu nos ta yega na e momento di bay haci entrega di e check, bo sa e por ta un suma echt hopi hopi grandi y cu bo bay yuda hopi hende. Sigur cu si mi ta bisa tanto hende ta bay den drive thru of den e lugar, anto cada un duna un florin, e ta e ta bon placa. Sí. Mi tin mi dedenan cu sa mi tin pleno confiansa den e comunidad di Aruba cu nos ta bay ta mensa haciendo algo hopi grandi. Sigur cu si. Dus djis. Ami ta bisa un florin meta yuda. Si bo por duna mas logico bo por haciele, pero por lo menos yuda un florin bo ta bisa bo sa ma ma contribui. Y Si si bo bo tin bay placa cinco pa biaha, si bo bay cinco biaha pa siman, un florin. Si bo tin placa pa bucket tur weekend, mi ta imagina cu bo tin un florin cada biaha bo bay Wendy's. Claro. E ta menos di loke nos ta duna awendia na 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 tips. Na Sí. tips. Aha, Sí. ke men. Correcto. O bera, Bo bo ta por duna come manera, bo por wak bo duna como un tips anto bo ta wak. Yes, Di cinco ke por men. Bo ciento ta mas o come menos. dushi, bo ta sinti dushi pasobra bo hasi algo bon tambe. Ja, sigur cu Correcto. si. Y kico ta special di luna aki? Ok, awor si, nos ta bai pa e specials. Pa laga nos cuminsa cu e desayuno, cu nos ta na ora ainda pa bai pasa busca nos desayuno. Wendy's su desayuno ta available tur dia for di shete ora di mainta te cu djesunor di mainta. Anto e combo di desayuno pa luna di juni ta e combo number nuebe cu ta e e pancakes deluxe combo. Pancakes I mean, na, deluxe na mi combo. opinion e ta un un desayuno así, un combo asina grandi cu te hasta bo por comparti. Pasobra ta bin tres pancakes, ta bin webo, hasa webo fresco, webo di berdad, webo di Wendy's, ta bin e sausage, ta bin e breakfast potatoes y ta bin bo bebida tambe cu por ta e coffee Juan Valdez, pero bo mag di switch esaki pa locual cu abo ta desea. Ke men tur esey bo ta hayele na un prijs special solamente durante e luna di juni. Y loke mi gusta tambe ta e batatanan tambe cu bo sta. E potato E wedges nan. wedges. Si. E e koe ta E ta dushi. hopi dushi. Esun cu no a purbe ainda boy bo ta Oh. missing out pasobra e ta echt diferente di e batata cu bo ta haya resto di dia. Dus esun cu bo ta haya aworki ta e, ke mi a trobe? Deluxe? Breakfast. Pancakes Deluxe Pancakes Deluxe Combo. Combo, si. Si. Combo number 9. Combo number 9. Combo number 9, Tres tin cincuenta dilanti. so. Si bo no ke kora e nomber completo, bo ta djis combo number 9 ta kla. Correcto. Combo number 9. Pancakes Deluxe Combo, anto mi ta wak e caba, anto bo ta E ta wak e deluxe. bo ta wak e pancakes, bo ta wak e bata e batata como bisa, wak e Si. ta bin kuné. E koffie tambe, no será bon. E bo koffie tambe si bo kier cambi'el bo por haci'el tambe na um, bo pone orange juice of pone Bo pone refresco, orange loke juice, bo kier. awa, te, refresco, loke bo ta desea. Yes. Loke bo corazon y stoma ta desea. Y pa e combo mes, general di luna? Awel, esaki mi ta kier ta hasi hopi hende contento Yes, ami mi ta felis. Ami ta felis. Bo sa kie ta? Sí, ta un di e favoritonan di hopi hende na Aruba. So, e combo pa luna di juni ta e spicy chicken combo. Serio? Sí. Spicy chicken combo. Heerlijk. Combo 6. Sí. Combo number seis, 6. enton. Yes. Combo number 6. Anto manera nos por wak riba imagen ta un um, sandwich ku e tur e ingredientenan fresco ku bo ta kustumá kuné di Wendy's. I ku su Sprite. Sí. Ah, ese ta un sugerencia. Pero, ami ta recomendá bo ora buska e Coca-Cola Zero, no sugar. Yes. Yes. Claro, Ta pasobra un di di bia- diferente sabornan ku tin. Pasobra ta probechá di bia. E, e galiña ei ta un galiña mane juicy, Era ku ta dushi. bien crispy, ku su pika. Segun mi tur hende tin un otro style di come, e ta bin cu su saus cu ta su saus special di crispy chicken ke men full e combo aki hunto cu su french fries y manera bo ta bisa su refresco bon friu. Anto tambe ta na un prijs special di solamente djes cuatro florin cu 75 cent. Ke men probecha. Nice, hopi great mes. Bai probecha. Ja, probecha. Tremendo mes. Na Dus, final di luna Destiny ta parci un spicy chicken. Ey, legit, mi ta parci combo number 6. No, hopi bon, hopi great mes. Um, ku boso ta bezig ku e kampaña aki, dus ta, ta bezig ku diferente konan tambe. Eh, e fecha ku ta bai kuminsá esaki promé ganador di Mi ta pidi tur hende ta pendiente di nos plataformanan sosial ku ta Facebook i Instagram pasobra na kalke momento e siman aki ta bai anunsiá e promé ganadornan. No tin ègt un schedule pero den e próksimo simannan i lunanan lo ta sakando e tur e ganadornan di di e kampaña. Nice. Si, si, si. I Awesome. pendiente pasobra wak. Semper mi ta bisa e plataformanan sosial ta promé lugá kaminda bo ta bai wak e e último promoshonnan di Wendy's ke men si bo ta si bo ta follow nos abo ta bai ta un di e proménan pa haya sa tambe. Sigur. I ban kome. I ban kome di bia. Danki mi mas pa ta huntu ku nos tambe na e studio i por informá nos oyente tambe di tur loke tin. Semper un placer, masha danki pa e oportunidad na boso tur. Mi ta desea boso un dushi resto di e siman aki. Kora pasa Wendy's, nos ta na Cura Cabay, Santa Cruz, Tanki Leender, Palm Beach y Boulevard. Manera mi a bisa pa e desayuno ta di shetor pa chesonor di mainta, mientras cu e resto di nos menu ta available paden den nos restaurante cu djesunor di anochi, pero semper bo tin e drive-thru cu ta te unor di marduga. Mi tin, mi tin un oyente cu a bisa pa cu nan kier e spicy chicken pero cu e potato wedge. Esey tambe ta posibel? Esey por? Esey por? Wow. Esey ta un Ah, mi ta sa cu esey por. Si esey por, mi ta sa. Mi tampoco sa, mi tambe tin cu bay puntra. Ok, puntra, laga nos sa pasobra e ta. What? Ey, Tur hende ta no, interesado no. den esey Sí, tambe. pero pesey mi ta bisa tur hende tin otro manera di come nan spicy chicken, anto esaki ta un nobo cu mi ta scucha awo cu cu e ta un e lo e E lo ta ta kere bon. cu e lo ta un bon E combinacion. lo ta. Sí. E ta algo Mester cu mi ta check. sigur cu nos ta bay geven door, anto Ok. nan ta bay considere. Ke men ojalá cu aki poco dia mi por bien ta bisa ey nos ta Por haci e realidad. Please. Ami ta cumpra cu mi Do. ami ta cumpra cu mi frosty anto mi ta hinca e batata en dje come. Sí, ami tambe ta haci. Exactamente. Den Wendy's pack. Wendy's pack. Aha. Ainda ta un thing, no? Sí, mi sa, but oké, fries dip den e frosty. Sí, e ta dushi. Nice. Anyway, danki mi ama. She's like, not nice. No. Ey, tanten ku bo ta bai Wendy's, bo e, i bo ta kome na bo style, ey. E ta nice. Dal bai. Hasi ke bo Personalize kier. es mas. Hasi loke bo kier, graba bo mes, post e, pasobra nos ke wak kuanto diferente manera tin di kome Si, mi ta Wendy's. kora Indro ta pone um, barbecue sauce Den kiko? riba un di hamburgernan ku no tin barbecue sauce. Oh, ok. Pero bo pidi, bo pidi nada, Ah, pone, bo ta kora correcto. biaha bo splika tambe, bo bo pone bo ta pidi nada, mi ke barbecue sauce. Sí, correcto. Aha, sí. Esei mi kere bisa ku spicy chicken ta bin ku su sauce, pero mi sa di hende ku ta pidi um, barbecue sauce, anto era nan ta pone mucho kesei. Ey, dal.